Ini rekaman. Ini video. Ngonser. 0,5. Video, video. Video. 0,5. Saya buka. Mana? Yes. Saya nak giling, Bang. Nah, di tengah. Di depannya sih. Apa ada anu ya, sok? Upacok. Gunung Agung penengen, Batu Kawu pengiwa, pengiwa niku pengliakan. Sejeroning yén ciri-ciri gumi Batu Kawu, sarwa macaling rénggah, sarwa liak niku ajaran kawisésan. Yén di Gunung Agung ngomongan kesucian, yén di Batu Kawu ngomongan kawisésan. Kaling-kaling yang, kaling-kaling yang, kéto carané manyama jak yang, kéto carané manyama jak yang, nah kéto carané tawang rai do kéto dadi, nah kéto raga manyama jak dua di kaling-kaling niki yang, kaling-kaling niki yang, kaling-kaling niki yang rai. Rai? Wah. Jani yang pesu rai. Wah. Suba sega seketabuan rai. Apa? Seketabuan nih. Sekong nyanyang gitu ngai, tabuan. Kenapa nak lah sebetulnya? Kenapa nak ngeliak harus nengkleng makaman dua entut? Iya, nak takut ini jangan. Koné nyi orang jangan tak. Pacung mangkala dini gumi luwih nih. Pacung. Yén pacung mangkala yang keluar-keluar ci agak bengang, keluar ci bengang. Mangkala pacung dah apa arti kata pacung? Apa? Nah, tuh cang takut sing nawang. Kalau cang ci, pura bongkar no. Dor, gitu. Ini gumi Sukit, ini mending ngebatang karpet ulih. Wah, ini maro, ini maro karpet wayah. Artinya suud minum né. Apa? Entah. Nggih. Wéh. Bali Record. Mula makalo kéto sih. Kemudian menapi aja ya. Menawa kedék keles kumis konya. Oh, info-info. Kumis pas-pasan boleh milih. Benar. Jadi benar. Nyén mati bawa kéné. Itu begitu kan? Benar. Jadi, monggo saja yang pengen yang ya, ya. Wah, monggo saja mau kena kemana? Ayo, Mas, terus. Waduh, makin ada kali ya. Iya, iya, ada. Wah. Adi cang tutup. Ayo, abdi, Ratu. Jani, saya kriang sarana upakara. Wipraya ngrestiti ngredana, Bibi. Gunasih para nugraha kelawan sira yang yang. Dah enak. Aduh, amuja sira yang yang ini Bhairawi. Sing. Mangit lugra. Sampun titiang ngaturang sembah pangubakti ring Ida. Tetujon titiang nénten gesios wantah ngrestitiang. Ring jagat sakémaon Iratu polih panugrahan, kabaos panugrahan kawisésan Dalem Petah. Ida pica mangkin. Mapica. Mapica ring sisan-sisan Ida, kawisésan-kawisésan sané panugrahan Ida Betara Ida. Oh, beneh to, Rai. Kan sama kan lain ada sisan-sisan apa ya, Bébé, perasaan. Singgih, Ratu. Pang kéto, pang kéto, bro. Pelan-pelan, ada yang dibagi banget, bro. Nah, main dék nyi do nyi ditu nak nyi ma. Jak mapunduh nyi ditu. Main dék. Nah. Pang kéto suba lo. Oh, para watek ikanang sisian-sisian rama ya i mémé puinganika prasama. Mapan ana wicara mangkéné. Sira rama ya mémé bipraya mapica wara nugraha kelawan inganika prasama. Wonten gargita rituas sira rama ya mémé ngarenga sojar puinganika prasama. Yan samakada lahinan, ruruh kenah puinganika suak-suak. Angrehaken ikanang bucari, angrehaken ikanang sastra aji pangliakan. Atangiang puinganika. Terus cingak-cingak nika Ratu, sisian Ratu, makasami aturné masemir mari bondéng. Tuh, Déwa Ratu, pasti sai live TikTok né sisiané né. Ya, Nyai. Ya, ketawa. Tunggalaken ikanang jenananta suang-suang. Nglintakaken ikanang panca geni kelawan panca tirta, manadya tedasa aksara. Nglintakaken ikanang dasa aksara, maruan ikanang angga sarira. Dasa aksara ringkesakena manadya tepanca aksara. Panca aksara ringkesakena manadya tetri aksara. Tri aksara ringkesakena manadya tedwi aksara. Dwi aksara ringkesakena manadya dua aksara. Pang kéto, pang kéto, suba lo. Mangkin sira rama ya mémé. Apica wara nugraha kelawan puinganika prasama. Mapan ana sih wara nugraha sira Hyang Nini Bhairawi. Mapangaran kawisayan Dalem Petang. Ngijelaken geni maruan demi kanang papusuhan. Ngijelaken geni maruan demi kanang ati. Ngijelaken geni maruan demi kanang mungsilan. Ngijelaken geni maruan demi kanang nyali. Ngijelaken geni maruan demi kanang tungtunging ati. Ngabar-abar maruan demi kanang siwa dwaranta. Marurub-rurub ring awak sariranta. Tuh, konser liak né. Geni pedak. Geni buah. Geni jenar. Geni ireng. Muang geni manca ati. Mai, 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 Nyai Lia. Oké, oké, oké. Ora dadi tanang sisian-sisian Rama yén mémé marasa. Rangké. Rangké, rangké, poinane ku rangké pepadang kelawan sira Rama yén mémé. Ada pegawai laundry begini. Jauh saji dia lah. Mai, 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 Nyai Lia. Hormat dadi kandang buta budi bergala bergali jin sétan gaman saman dedemit. Merangké, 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 lawan ibu. Wantilan menurut kamu tanah tahu sayang telu ayo mati. Tan kéto, tan kéto, Gubernur. Ya nyuci, itu sing tutup. Awas mau balik spanduk lo. Iya, angkat, angkat, ya, angkat, ya. Silih titiang, Ratu. Apan sampun sida para sisya bersama, mémé liwakaken di kandang mukawisan. Inggih, liwat dini, Ratu. Lan sama kadu enak mangkin tepuri lampah sira mémé. Singgih. Jadi, ya. Titiang wantah sida, Ratu. Kamu ketahuan. Ngeliak lagi. Heeh. Sira niki, Ratu? Kamu nggak tahu Sinchan ya? Terkejut Mimi. Yang dia pecah bin besik di kita lah. Jelema matah ternyata. Nih. Ternyata nih, San, tengklak-tengkleng gitu kan. Nih. Niki bener wau Gus Haji. Iya. Anak wong kawistri ya tengah niku. Eh, lalu, bukan ewo. Menawa wangkadiang paran, yata merwanteni pengaskara. Men nyén sujatine dewa ajak dua ada di tengah setra ne. Sira? Marep mai, marep mai, pang tepuk muane. Ayu Berawi atingan. Ini pinaka solah pinaka wong. Istri atingan iku. Kene bola. Nah, luh ati ada di tengah setra jamone. Jamone. Oh, Dewa Déwa bagus bungkal yén I Déwa. Pelih penakan I Déwa di kedéng-kedéng emoh lamun aku jani. Ada unduk I Déwa dini nepuk mok di tengah sétra sing kéto sing ada lén. Mok tuah ngrestitiang jagat. Mok ngaturang sembah bakti dini. Ring ni kita polih pawarah-warah ini kita kayu. Yo. Sekala yén I Déwa nepuk mok dini sakéwala, I Déwa nepukin penglihatan I Déwa jangin masih rasa. Tadi Déwa Ida Bagus. Lu saji dah, awak, awak. Nah, awak itu sik, lagu ini sik. Nah. Penglihatané jangin masih rasa. Kadi rasa anak nyongkok kesaput, kadi I Déwa anak kedinginan, kondén jeg karuan. Ada né mok dini di tengah sétra, lamenan jani, kondén jeg masih karuan. Buka ané tarka I Déwa mok nglarang luh ngesti merang jana. Pelih, pelih I Déwa. Yén sing ulian mok ané madan nganggon panglangkih dini, sing ja lakar bangkrut dini, beda ané madan. Sisik kondén. Wantian marama sojar puikanipun. I Gusti Bungkal, wantian kebramantia sira Dayu Bhérawa. Iya. Wah. Marah itu tuh. Eh, ini sini nih. Wah, ini Dayu jepit nih. Sing ini. Oh, wah, wah, itu, wah. Wéh. Mai raga wak lolo, mai raga. Eh, yang hijau yang kena awak itu. Iya. Iya. Oke, ini ya. Apa ini? Kan balian di pasar nih. Oh, mati. Oh, gua lihat ini. Dayu Bungkal, Dayu Datu. Dayu. Ada Dayu Datu. Iya. Eh, sing siap dari patih siap, eh, mana? Ayo, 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 ayo. Jalan. Dayu Bungkal. Iya, ada Bungkal, lain. Dayu lelawak, nanya. Senok lu. Ci latihan cuma lu mah harus prestasi. Kéngkén cara latihan. Lah, ayo malu, ci kan ngelamurin dulu nih. Ci milu stroke. Ayo. Menawa kita makuat mucal lawan sira Ki Bagus Bungkal kaya mangké. Nyén, nyén. Cang pada nganti makelo saja ngadep. Yan yukti mapungu-pungu sira. Bojog ireng siapa? Makelo aja wak dengan ini. Iya, ayo Berawi ya tinggal itu. Aduh, bener. Ayo buka. Makin lah enak cendamakan dari kanan kau isi santai. Yén mula saja I Déwa wanén, cara tajinin siap lan pada tajinin. Amboké aéng caling ditu, pang patuh mangan tajinin. Aduh. Wah. Tantang payo, poinganika Bagus Bungkal. Oh, iya, ora, Dek. Iya, iya, teki sira Berawi, Bayu Berawi Bipraya. Wangelaken kawisésan sira. Panugrahan Hyang Hyangin Nini Berawi. Mapangaran kawisésan dalem petang. Apang kita pawruha. Iya, iya. Siap. Ingetang mani yan, mani di satpam di BRI, ingetang, udah begadang, udah jani, nih, kapat-kapat. Eh, ané dari raja supir. Satpam. Supir ambulan dari Bagus Bungkal, satpam BRI dari jauh. Empat, mat, jaga. Jam 10 kok dia susu. Menék kredit kur jadi. Wih, bunga. Jadi ini itu kur. Mati, jangan nyebut ci. Iya, curhat nih. Yén kéné ubah judul Calonarang RSUD Tabanan ada. Ya. Bagus dulu, bagus. Bagus. Ada yang baru cak, stres aja. Kenapa nyi stres kan nyi Cut Lilik? Di cara pelatih ya saya ngarang. Nyi itu stres. Di kalau lekas ini. Nonton kawisésan sira di Dayu Perawi. Wah, ulang. Yo, mata mahali tanah. Mata, mata dewa iya kan. Napi ya penatin Dayu Berawi mangkin? Gus Haji ya sih. Ya. Dayu Berawi ya pengaran. Weh. Dayu Berawi ada nggih. Iya, iya, tinggi ke bagus buka sampun dapat meruati karang ketentuan. Iya, sampun, Bang. Cek demen ki cuma kayak lebih. Hah? Ya, lu. Yo, tulak enak dalam-dalam ketika rasakan. Ya, pada mangkuti pasti. Arai loro waduk sawiji. Marai dadu mengucuk besik. Angkung mangaksaranya. Angkung mangaksaranya. Ongkara madep yatom ning ning tuan. Ongkara madep ning ning tuan. Sedekah. Yang niki madan cake kita dah bang. Ada kita tahu. Amah barang. Sedekah. Ya. Mapan ya ya tinggi. Hidup. Cuma aja ada kene puan langsung ngasih. Oke. Iya, Mas. Hei, bagus vokal anak ibu dewa. Sampun, jok si mayang, ajak taji dini. Loh. Segera charger baterai 35%.